Another vlog, another day. For today video, birthday nga pala keni. Birthday nang Apung Rose, 60 years old. At o reni pu reng anda na nang karakal. Saktu pa mu, ating shanghai, pamulsa ku no kanyan. Ating kari-kari, pansit, menudo, ampong dakal a lua. Habang maranun sulitan ku na, bukas ala na ini. Sapakan ku neng ulam ing pinggan ku kanyan. Atin mu naman palang cake, gulaman ampong kalame. At pangabagya mu, dintang na itang videoke. At atin na rin pung mintang bisita. At pangabagya mu, ikit ke i Kong Darwin, manambak ya. At disan ke i Kong Dekdek, mangili yang babi. At sinindi da ne rin videoke. At pangabagya mu, parakal no rin bisita. Diyang mumuran dakal minta. Pangabagya mu, meranup na ku. Sulitan ku na habang maranun. Baka bukas ala na kanyan. Makipagsiksikan na ku. Sabi da reng kayabe ku, gawan ku ing lub ku. E ku kanu dapat mari-marine. Nya sepakan ke ing pinggan ku. At sepakan ke menudo ing pinggan ku. Pangabagya mu, sinubu na ku. Manyaman, manyaman. Pangabagya mu, atin nang miminum. Aparte la rin pala ring miminum a babai. Pangabagya mu, minuran, memanyalinung la ring miminum. Pangabagya mu, linipat no pasibayu keng pwestu da. Pangasisilim, memanerak no ring malasing. Patse pala ating malalasing, lulto la ring dancer. Nyaman da pa mu tumerak. I Kong Dondon pa mu, pakagiling na, o. At syempre, nung ating dancer, atin mu naman singer. Bala da pipicturan ku la, e da balu bibidyo ku la. Kareng e gana-gana nga kayabe ku, ilang masayang kayabe. I Ate Angel, menerak ne. Nung bisa kayung singer keng birthday yu, arkilan ye i Koya. Aneng kagaling magkanta. Pangabagya mu, pintalan ko ring miminum keng gulut. Hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat sa panonood. Ako nga pala si Washington Mendoza, ang magpapasaya at magpapaligaya ng araw ninyo. Hanggang sa muli, paalam.